Abu, putih abu-abu. Ini rabu. Ada punya, tapi jalan terus. Maksudnya secara merah abu-abu, ini terus keluar. Ya, Aji. Ya, lanjut sekali lagi nih. Ya. Ya. Kita pegang tuan rumah. Pegang tuan rumah. Iya. Ya. Wih. Salah gue angkat tangan, orang, kalau orang bisa. Bagus deh. Masih mantap lagi. Jadi, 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 jadi. Tarik napas dulu, tarik napas, seng usah buru-buru. Baik, orang sejam. Beta yang main, beta tamang yang bosan. Aduh, salah. Seng mo main mana ini? Main muka enak. Andika. Wih. Ya, ini mana itu? Begitu. 100, 100, iya, 100. Ya. Oh, iya. Tambah 5 Oktober, tambah nah. Selang dia, ya, selang dia pakai, Bang. Bang, ya. Hah? Itu juga, ya. Di seberangnya yang pendek itu. Yang bos itu. Itu mulut pendek. Mulut pendek. Udah, nah. Pantesan ini. Nah, bos. Bos, beda lagi nih, tapi sih, satu belum punya. Orang kerja cuma berapa? 5 juta. Iya, jadi bos, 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 ya. Out. Aduh. Tak bisa. Hah? Kalau dia sini, Pak, tinggal. Singapura pernah, ya, paling lama sekali. Singapura paling besar. Aduh, sorry, sorry. Jadi apa? Habis tuh? Salah, salah. Ganti, ganti arah. Begitu lagi. Ulang, ulang, ulang. 21 tambah mana nih? Astaga, napa? Putar, putar. Sambil minum dulu. Sambil minum. Beta pung napas ini satu dua ini. Sekian saja. Iya, beta terima saja. Oh, iya, iya. Itu apa itu? Ini minum biasa. Cuma isi saja. Insen, insen. Air jeruk. Beta kasih. Iya. Ya, aduh. Di muka, ambil poin dong lagi. Usah sandiri. Santai saja. Di mana? Ayo, ayo. Katong balom istirahat, ya, su kuat lagi. Salah, salah, salah. Pukulan tadi kita su basah, jadi Hah? Ya! 986. 986. Ya, Out. Out. Salah kamar. Salah kamar. Pindah bola ke belakang. Iya. Kasar ni. Beta kira terus tajam, dia lompat. Out. Out. Jauh, jauh. Masuk tuh. Masuk. Itu beta su pake kontrol komputer. Bola kempes. Wasit, minum sadiki deh. Sabar dolo. Orang seng istirahat tu harus kasi kesempatan sadiki. Wasit. Tegas dan kejam. Makanya dia naik paling gampang. Tenang, kawan. Yang ini bahagia banget. Yang bahagia tuh kita. Sorry.